navijači, da ih ni. Hej, Domžale, hej, ja hej, le pogumno zdaj naprej. Naj nasprotnik se boji, šampioni to smo mi. Naj nasprotnik se boji, šampioni to smo mi. Naj se vijejo zastave, ko zmagujejo Domžale, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, rumene, bele in pa plave, hej, Domžale, šampion. Domžale, šampion, hej. Domžale, šampion, hej. Ko pa zmaga naša bo. Ja, v prvem polčasu smo takoj dobili gol, pol smo se dvignili, imeli neke priložnosti, pol smo naredili eno napako, smo bili takoj kaznovani, pol smo pa uspeli, pa smo ga zabili in pol je bila igra kar izenačena. Se sliši prek sveta, naša ekipa je zmagala. Hej, Domžale, hej, ja hej, le pogumno zdaj naprej. Naj nasprotnik se boji, šampioni to smo mi. Naj nasprotnik se boji, šampioni to smo mi. Naj se vijejo zastave, ko zmagujejo Domžale, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, rumene, bele in pa plave, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, ko zmagujejo Domžale, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, rumene, bele in pa plave, hej, Domžale, šampion. Domžale, šampion, hej. Domžale, šampion, hej. Naj se vijejo zastave, ko zmagujejo Domžale, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, rumene, bele in pa plave, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, ko zmagujejo Domžale, hej, Domžale, šampion. Naj se vijejo zastave, rumene, bele in pa... Ja, v drugi polčas smo šli zelo dober, na začetku smo pritiskali in dali zasluženo gol, pol proti koncu polčasa smo malo padali in obdržali rezultat 2:2.